Ajimung kerei hingke borokni nok nukhong tomung chamung bebangno chasara rawo klayo. A chasara rawo klaijak khorok sankha Chelikhola kamini bukhok tina Debbarma Sak bo hamya unggui klai tongmani tai rangri rok bo kerei unggui chokya bagoi Hamyano simin nasini ma tongma hai unggui tongmani. A jorao agrani phulukjak lamati himnai Tisf tai YTF balai kheno khanang jagai o nukhong chokya rokni nogo thangi naikha tai je manti chuba chorokha pheba asik bai iya o charaibo sarono nasigi taibo khairogui lukurok no chuba chorona ni sanlaikha o Tisf YTF ni lukurok media channel no tamni bagi hinke sangtini sini Chelikhola bisio kaisa khoroksa sini manai tina Debbarma bo bini bukha kapla nai onek din bera hamya klaijak o Hamyano khnawi sing tongi mengai Tisf tai YTF team bodol sini Soilang constituency tai uni sampuli blaga tini ngai singma phaikya tam bai ke sin dokhani borok mai prai somoi nukjago hamya rok klai tongi sing subalai maya onok somoyo salai tonglai communication gap ja tokhano sing bukhati ya ngai bisu ti Chubaikha borong no moto phatar hasto ma thanai jatang gangke rangri bebar tongo jaga belai rang kabang nangnai aboni bagi sing bong no bong family borok bai bini ma papa bai malai bakke Chubaikha tam ke sing bong hab khaiman omoni discussion khane bagi sing tini borong nogo ma phaikya norok tidio phai bo phai bemarok norok nuk phai bu bemar ka tubin mo ang je busima joroti bong doctor ni prescribe nukha doctor prescribe no ke mo hanyo man ase prun te no bin bukha kis kapla tongo ke o bukha kapla ni mo omoni ke solution kaisa no omo kuno abo operation ba he ke surgery omo sara kuno bin option krei ke sento jotono saimano ti hastin joto lukurok sin ti prawo heart surgery kuno ব্যবস্থা করি বা মহেরং চরাইরং অপারেশন খাই সাকসেস খাইমানে লাमा संबुन हुया गाबन बगै बं चेन्नाई नि डॉक्टर बै नायजागै बं आजागा प्रेसक्राइब खाइ सुजा साइर जाका जे ऑपरेशन सारा कोनो ऑप्शन करै आबो चेन्नाई एपोलो चिल्ड्रेन एपोलो हॉस्पिटल मा खाइनाय अम हाइता ke norok borok no busuk jara rok Chubaikha no sing tabu sing Tisf tai YTF joto milogui sing collection ni madome sing borong no busuk Chubaikha sing try khainai যথেষ্ট এনাফ সময় দङ সিনিয়া খবো ও সময়নি বিসিङो no sing coverage khai bongno jiskon sing father hospital roi sini je manaiti nano success khai tu haimane nam hai ব্যবস্থা sing khainen try khai tongo asa khayo sing immediately o je one shot laimana mono sing success khai banan ni one shot norok Chubaikha haino lukurok no bo subar nan bagai norok le konya ramu sung ang nongni media ni thurtei oson konya musungo sini dofani joto takukte bukhokjwk je maya ganang tongnai dofani takukte bukhokjwk nang kogno musungo ma hakero sing dofani borok ngai bukung barangai sing ma ke chubalai mong khairok mong sing ma tongnai hake sin topa thangjangnai ang tini nong media bisito sung konya musungo borong ni family background belai no hamya tini phaino kya bakhawo kosto nango belai kheno tamni bai hinke family background hamya rok moi hamya sai khangke omni thike recovery manani khomra bong thani grei ke recovery ingna ninke bong no sing surgery khai success khai tongai ninke sini dofani joto lokoro ni chubasu noroni contribution nango ang koinai sini dofani lokoro no norong kisi misa je sini media through tu je borni account details jagmani abti nong chubasu rok rei borong no chubasu rei ma hangke belai kana hamnai tini sabo phai kya tini phaikya anoro ane logi phaikya sini Tisf Bisalgor division convener ni convener borong gunang Durjudon Debbarma ang yudingi phaikya YTF ni uni samtuli bulagati kendra vice president tai sini oro local leaders of tongo tai Tisf ni joto leaders of tongo tai abon sepon te kotoro sini oro local sini dara botongo borong ni sa tung boyo sentini khobor bani ma phaikya tongi me angai ar borong cha tung boyo buskang dino manai tina hawi phen ne ang